Şurayı görüyorsunuz. Şu kısım. Yani şu punta koyduğum yer ve somun koyduğum yer şuraya denk gelecek. Burası biraz yukarıda kalıyordu. O yüzden burayı maket bıçağıyla biraz sıyırdım ki şöyle yaptığımda şöyle geldiğinde tam üzerine otursun. Yani şu kısım yukarıda kalmasın. Yani şu kısım böyle yukarıda kalmasın diye orayı biraz yonttum. Nasıl? Maket bıçağıyla şöyle göstereyim. Maket bıçağıyla şöyle biraz yonttum.